Приветствуем вас на открытии здания заново отстроенной средней общеобразовательной школы номер 26 Висаитовского района города Грозного. Де дика хуьлда массеран, вай хӀара школа тахана дӀаеллара, вай дуьххьарлера паччахь цунна 70 шо кхочуш, Дала гӀазот къобалдойла цунна, цунна приуроченный ду, дехьачуьра трёхсменка разгрузить деш, школа водийр ду, вай хӀора дийнахь раз-разный открытеш яр, вай дуьххьарлера паччахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, цунна беркатций ду. Кхечу регионехь нацпроектций Нохчийчохь йинчул школаш, Нохчийчохь йинчул условия яц шуна еш, осилить ца йолуш, сроки ян ца луш, шайн хин и болх ба ца луш буьйш бу шуна. Вай паччахьа грамотный руководитель хилар бахьана долуш, вай чохь дуккха школаш ю, садикаш ю, больницаш ю, дуккха вайн магар кхиамаш бу. Шу карахь деша а деш, шайна хьалха бевллачарна накъостий хилла дӀахӀиттар, шайна яйина хаза дӀаелла йолу школа кхидӀа ларъеш, тахана цхьана денна йина яц, Дала мукъ лахь, тӀаьхьалонна хир йолуш ю. Вай паччахьна, хӀокху юкъахь дакъа мел лаьцначарна Дела реза хуьлда лаьа суна, Дала тӀаьхье беркате йойла.